A phwy yn y byd fyddai'n dewis bod yn frenin? Mi ddwedai wrth i chi, pawb! Mae pawb am fod yn frenin. Ystyriwch fi, saddais fa banod yn fy ymchwil am hwn. Jiw boes bach gwallt cyrliog yn glafoerian ar hyn ei ffrociau ac yn signau damis. Don y tan, awnes i hynny o'r anhwyl, a fedrwn wynebu hyd yn oed un parth a gaid hynny eto, hyd yn oed yn fy mreuddwydion, na fedrwn debyg iawn. Ond ystyriwch hyn, gallai unrhyw un o'r diawled bacterygionus gymryd fy nghoron a'i defnyddio'n boti. Ac mae babanod mor annwyl, debyg iawn mi gytunaf, ond dydyn nhw ddim yn aros yn babanod am byth. Yn jiw boes fa hynny yn sipian ei bodiau. O fewn dim, wel gallai unrhyw un ohonyn nhw gymryd cleddyf a'i wthio drwy fy mherfedd, jyst i fod yn herod ei hunan, ac efallai i fod yn un llawer gwaith na fi. O leiaf bobl annwyl, cyflawnais o weithred yn lan, gofalu nad oedd anadlon o'r un, cyn troi at y nesaf. Ac wrth reswm, ar oedd y baban hwn. Sut y gwyddwn ni pan ddywedodd fy nghyngorwyr sandalog ei fod wedi cyrraedd? Sut y gwyddwn ni na chymerau sweig ata fi o blegyd yr oedd o grym gen i fi? Ac os na wyddoch beth ydyw astyr grym yw dachryn. Ystyriwch y tipyn grym sydd gen i chwi. Yr unig grym sydd gen i chwi yw reolaeth ar rhaid fach ddiniwed neu'r cwpl o deipars oeliog mewn swyddfa sy'n grwch o lwch. A gwyddoch fel y gall y grym hwnnw eich dachryn yn gandrith o'ch bwriwch bod y grym ei ddafol gen i'ch gyfeillion. A grym oedd gen i fi